Madam, misie, bonswar. Mersi pou swiv nou zournal an kreol. Anou al get bann tit. Finn fer fineray ansien prezidan Repiblik Kailash Purryag azordi tanto. Pandan tou lazourne, bann Morisien inn al rann omaz, bann pavion inn res bese ziska 6 er tanto. Dan sekter lapes, bann siantifik depi Liniversite Hokkaido dan Zapon inn donn bann formasion a bann peser dan Mahebourg pou donn zot prodwi plis valer. Krim dan Triolet azordi, finn retrouv de ser, zot lame lipie atase kot zot, enn la inn mor, alor ki lot la la li dan lopital, zot ti ena 82 ek 84 an. Polision sonor, bien souvan bann laplaz transforme an diskotek ek bann motosiklet fer bann gro tapaz, gouvernman pe pran aksion, bann lamann pou ogmante. Ek deor, lager ant Izrael ek Liran pe intansifie, Lamerik inn rant ladan. Dapre ansien minis dezafer etranzer Nando Bodha, sa lager la kapav kre bann konsekans ireversib. Finn ena fineray Kailash Purryag azordi, ansien prezidan Repiblik, inn desede yer. Li ti ena 77 an. Bann pavion ti bese depi 3 er tanto ziska 6 er tanto azordi dimans. Ek pandan tou lazourne azordi, bann Morisien inn al rann omaz. Annabelle Volbert. Se dan rezidans Kailash Purryag, dan Kan Foucro Phoenix, ki finn ena bann seremoni reliziez ek rit finerer. Pandan lazourne zordi, boukou dimoun finn fer zot bann adie a ansien sef deta, minis, parlmanter, politisien, zournalis. Finn vinn salie memwar sa kikenn ki finn mark lavi politik dan Moris. Parmi bann personalite ki ti prezant, ti ena Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam ek Vis Premie Minis Paul Bérenger. Apre bann rit finerer, bann manm de lafami finn port le serkey. Answit, se Special Mobile Force, akonpagne par lorkes lapolis. Kortez la finn answit al ver Ale Briand pou kremasion. Finn ena enn krim dan Triolet azordi gramatin. De ser, Santa Mathur Singh ek Gyanti Ramnarain, inn retrouv zot atase dan zot lakaz. Santa Mathur Singh, li'nn desede, alor ki Gyanti Ramnarain, li, li dan lopital. Lapolis inn aret enn sispe ek zot inn ouver enn lanket. Ria Rambojun. Kotidien bann abitan dan School Lane, Triolet, finn boulverse sa dimans gramatin la. Finn retrouv de ser, Santa Mathura Singh, ki ena 82 bann ane, ek Gyanti Ramnarain, ki ena 84 bann ane, ligote dan zot lakaz. Wi, ofe, lematin, ti ena enn madam ki abitie vinn travay isi. Li travay dan enn sipermarse, dezinn enn ti laboutik, li vini. Me madam la, kan li vini, be, li ti pe tap laport isi. Me li trouv laport la ferme, ti dezinn ena so kadna. Kan li trouve madam la pa pe ouver get la, mo ser ti pe balie akote laba, trwaziem lakaz. Zot vinn get mo ser la, madam la inn vini pe dir mo ser koumsa, be get ferme, be kouma li pou rantre pou al travay, si kapav gagn enn mwayin pou rant andan. Laport ti deza, nek inn kale laport la, pa ti ena kadna, non, pa fer. Nek kouma li'nn ouver laport pou rant andan, nek li'nn poz so lipie, li trouv bann la anba. Nou trouv zis enn sel personn, enn deziem la, nou pa ti trouv li. Me kan nou rod deziem la, lerla nou tann enn son, li ti anba, ti ena so lili, bann la inn lev matla, inn met li andan. Santa Mathura Singh finn perdi lavi, so ser admet dan lopital SSRN. Lanket lapolis ape kontigne sou sipervizion SP Ganga. Bann lanketer CID Lenore ek Major Crime Investigation Team ape osi donn koudme. En quête de vérité, Joachim Pomero, so papa Marc Pomero, pou pibliye enn liv à travers les méandres de la vie, pou relans so konba. Joachim Pomero ti retrouve mor pre avek falez Bassin Vert dan Bambou. Joachim Pomero, 22 an, informatisien franco-morisien dan larme de ler fransez, ti retrouve san vi opie lafalez apele Bassin Vert Médine le 16 zwiye 2016. Depi sa lanwit la, Marc Pomero pe viv dan ladouler, sel ki enn papa ki'nn perdi so garson dan sirkonstans trazik. Pou relans so ket de verite, li'nn swazir laplim. Quand je faisais les petits boulots, où j'avais pas le moral, ou dans la nuit, parce que je dormais pas, j'ai pas passé des nuits faciles. Je me levais, puis dès qu'une chose me rentrait, se mettait dans ma tête, je disais, tiens, je vais écrire ça, je vais écrire ça. Au départ, c'était pas pour faire un livre. C'était des mémoires. C'était aussi des moralités. Parce que j'ai tellement eu de déceptions. La souffrance qu'il y a au fond. Et puis, les feuilles se remplissaient, les feuilles se remplissaient. Et c'est là qu'un ami m'a dit, mais Marco, pourquoi tu crées pas un livre ? Ce livre, au moins, tu le feras peut-être connaître à tout le monde. Et j'ai pas à la base le talent d'écrivain. Je ne l'ai pas. Mais j'ai écouté. Donc j'ai fait pas mal de notes, qui étaient à un moment donné très volumineuses. Et c'est là que je me suis dit, allez, je vais faire le livre. Fami Joachim Pomero konvinki ki li'nn viktim enn ak malveyan. Joachim est la grande victime, parce qu'il méritait pas de mourir. Et qu'on ne me parle pas de suicide, parce que Joachim, il avait plein de projets. Plein, plein de projets. An 2021, enn anket zidisier ti institie devan Lakour Bambou. Objektif fer tout lalimier lor sirkonstans antour dese Joachim Pomero. Apre plizier mwa travo, mazistra Nitisha Sibaluk inn rezerv so ruling ki pou transmet direkteman biro DPP. Pou Marc Pomero, atraver Les Méandres de la vie, ki pou pibliye oz-edision Maya, Lafrans, enn kri di ker, me osi enn apel a lazistis dan lespwar ki lanket relanse. Nou interes nou aster la a enn nouvo teknik lapes. Dan kad proze Blue Frontier, bann siantifik depi liniversite Hokkaido dan Zapon inn fer enn atelie de formasion zedi pou bann peser dan Mahebourg. Dan Mahebourg, ena enn tipe plis ki 300 dimoun ki travay kouma peser. Lane apre lane, sa bann profesionel la finn trouve ki kantite pwason ki zot lapes pe diminie. Nou pe trouve dan Moris, peser li afekte par lefe klimatik. Sanzman klimatik kot lamer pe vinn boukou pli difisil, pe gagn mwins pwason e kou prodiksion pe ogmante. Donk, ki bizin fer? Avek sa tigit pwason la, nou bizin donn valer azoute pou ki peser kontigne gagn so lavi onetman. Sa fer deza plizier lane ki Steve finn inisie a prezervasion so bann priz. Sa peser Trou d'Eau Douce la, li asire ki pou sak sorti, so pirog li bien ekipe. Normalman, pwason kan nou lapes, nou touy li, nou met li dan asbok. Nou tret li dan freser, glason, kan ou vinn lakaz, so kalite, on dire li ankor vivan. So kalite, kan li tire enn lot. Dan lakaz bann peser dan Mahebourg, bann siantifik zapone liniversite Hokkaido finn evok bann letap ki kontribie a valer final enn prodwi avan ki li vinn lor marse. Based on our scientific knowledge, try to enhance the part of the value chains and then try to improve that livelihoods as well as, like, sustainability. Bann Zapone ki ena bann nouvo teknik de pes, ki pe anvi introdwir sa dan nou lamer a Lil Moris. E mwa, mo pou tou bann inovasion. Dayer, dan le bidze, ena boukou larzan pe mize lor inovasion, lor resers. Proze Blue Frontier avek liniversite Hokkaido, finanse par Mitsui OSK Lines, li etale lor 5 an. E zisteman, sindika de peser ti fer enn konferans de pres vandredi. Bann manm inn koz lor difikilte ki bann peser fer fas lor lamer. Zot inn dir ki peyman pansion vieyes a 65 an pa kapav aplike pou zot. Nou ekout so prezidan, Judex Rampol. Zapone, Taiwane, Korein, et cetera, et cetera, Linion Eropeen limem, zot pe exploat nou lamer. Alor, sa kantite pwason ki zot pe tire dan nou lamer toulezour, enn fason dir, mwa, mo ti pe dir kifer gouvernman pa fer ogmant zot tarif lisans ki zot pe peye, be pran sa larzan la, met li dan enn fon, ava gete, alafin ditan, va pey pansion, pe exploat nou lamer. Dan bann nouvel deor, Lamerik inn zwenn dan lager ki ena ant Israel ek Iran. Zot inn atak trwa sit nikleer dan Liran aswar ek sa bann atak la pou kapav fer lasitiasion agrave dan lemond. Bann instans internasional pe demann bann pei inplike pou aret lager. Pou ansien sef de la diplomasi morisienn, Nand Bodha, lemond pa pou kapav fer fas a enn lager ilimite. Claude Geoffroy Gadevadou, plis detay avek li. An enn sel zourne, plis ki 300 blese finn admet. Zot blesir, li lie a de linsidan ki finn arive lor enn sit distribision bann manze. Kifer zot pa distribie manze ek labwason an tout sekirite? Kifer nou bann zanfan bizin mor? Kifer nou bizin mor pou enn sak lafarinn ou enn morso dipin? Antou, dan sa lopital la, ena 500 pasian, de fwa plis ki so kapasite. 51 pasian ladan pe bizin intibe. Anba enn latant, l'OMS ti pe donn bann swin pediatrik ek fer bann loperasion. Asterla, sa latant la pe servi pou bann lezot blesir. Ena 100 lili, alor ki so kapasite se 88. Lopital pa pe kapav ogmant so kapasite parski pena respirater, moniter oubien lili, ek osi mank personel. Lopital la, li trouv dan enn zone evakiasion. Ena boukou anplwaye lopital la pa pe kapav vinn travay parski zot per zot sekirite ek osi parski pena karbiran pou zot transpor. L'OMS finn livre enn tigit kantite karbiran, ase pou 5 zour. Apre sa 5 zour la, bann servis kapav koumans ferme. فهذه هي سياسة التنقيط التي لا يتركنا. Sa prosesis rasionnman la, li inplik fermtir bann lasal operasion, bann stasion loksizenn ek osi bann lezot fournitir vital ki nou bien bizin pou sa lopital la. Hospitals should never be militarized. Zame bizin servi bann lopital kouma bann sib. Lasante bizin proteze, Gaza bien bizin bann led. L'OMS finn apel proteksion bann lopital ek osi ki led medikal ariv pli vit dan Gaza. E wi, ou'nn finn remarke ki sa reportaz la, se dan Gaza kot Lorganizasion Mondial de Lasante inn fer enn evaliasion dan lopital Nasser ki dan Khan Younis. Sa lopital la pe gagn difikilte pou opere akoz pena bann materyel ki pe fer travay, ki pe anpes bann profesionel fer zot travay korekteman. Ek asterla, nou revinn lor lager ant Liran ek Izrael. Lamerik inn zwenn dan sa lager la, selon ansien sef diplomasi morisienn, Nando Bodha, sa lager la kapav fer nou gagn bann sitiasion bien grav. Bann detay. Yer samdi, Donald Trump ti pe dir ki li pou donn o maximum 2 semenn a Liran pou evit bann evantiel frap amerikin. Me apenn kelke zer pli tar, li finn lans enn latak lor trwa sit iranien. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Enn desizion ki ena bann konsekans grav pou larezion e pou lemond antie. Sak fwa ki le siperpwisans pou rant dan enn konfli, li pou amenn enn eskalad internasional, li pou boulvers lastabilite dan lemond. Kan ou koumanse, ou pa kone kan li pou fini. Se sa ki pli grav. Bann pri petrol ek fret pou ogmante swit a lintansifikasion ek extansion sa bann operasion militer dan Mwayen-Oryan la. Tout larezion pou flanbe e avek le konsekans, donk, remonte di dolar, pri di petrol, pou ena osi tou sa bann komers la pa pou kapav, pa pou ena, savedir le komers mondial pou afekte. E pou Moris, efektivman, nou tribiter de tou sa. E nou dan enn rezion, enn osean zordi, ki finn vinn losean la pli sofistike, la pli stratezik sur le plan zeopolitik azordi, se losean Indien. Donk nou, nou pou sibir de sa. Lakominote internasional bizin koze pou fer respekte le drwa internasional imaniter. Seki dramatik azordi, se ki oparavan ti ena bann fors kouma le mouvman de non-aligné, ti ena Lind, ti ena bann pei kouma Lezip, ti ena pei kouma Brezil, zot ti ena enn lavwa. Me azordi, sa trwaziem dimansion la, sa trwaziem lavwa la, li nepli la pou amenn lape. Alor, ki Moris kapav fer? Li bizin dir koumsa ki nou pou bizin retourn lor Nasion Zini, trouv bann solision de pe. Sa ofansiv Izrael-Iran la finn rant dan so deziem semenn. Nou koz asterla lor polision sonor. Bien souvan, nou bann laplaz transforme an diskotek ek bann motosiklet fer bann gro tapaz lor lari ek sa li deranz bann dimoun. Fas a sa sitiasion la, gouvernman pa pe res lebra krwaze. Bidze 2025-2026 pe prevwar bann lamann ki pli for. Bann detay avek Maya Lutchman. Lor sa parking de laplaz piblik de Saint-Félix, volim pe monte. Lamizik a fon, oparler dan bann loto. Sa bann senn la, li repete lor plizier laplaz ek kartie atraver lepei. De pli an pli, mo pe trouve ki sak dimoun amenn zot laparey, zot prop laparey, ki sakenn zot ogmant zot desibel. Alor, la, li vinn enn nwizans pou nou. Maintenant, on voit plus de grosses bafoules comme ça, mais c'est pas bien pour l'environnement et surtout pour les gens à côté. Parfwa, ou trouv bann loto debarke sur la plaz. Zot ouver zot box, gro gro lamizik, bafoul. E pa zis sa, ou trouv de trwa loto ankor vini, me finalman, ou tann bann lamizik for for, me li nepli lamizik. Bann nwizans sonor, li konsern pa selman bann lie piblik, me egalman bann kartie rezidansiel. Vandredi tanto la, tou bann abitan bizin veye, fer atansion kouma zafer la koumanse, fer lapolis kone. E ena fwa lapolis vini, zot kalme lesoz, kouma lapolis ale, zot relanse ankor. Sepandan, bann lezot dimoun dir ki lamizik, li fer parti lakiltir lokal, tan ki li pa enn abi. Kan nou vinn a laplaz, se ki pou lamizman. Me sa pa deranz nou ditou. Se bien. Nou kontan. Nou osi nou fet inpe avek zot. Sa donn nou de lanbians. Plis ki enn santenn de plint lie a tapaz finn anrezistre par lapolis de lanvironnman. Nwizans sonor dan bann bungalows a Fig an Flak ou ayer, mo kapav dir ou, nivo lapolis de lanvironnman, lane 2024 a se zour, plis d'une centaine de kontravansion finn pran, e osi bann veikil ki met lamizik for, mo kapav dir ou, zanvie a se zour, plis d'une cinquantaine de veikil, de propriyeter finn sanksione. Bann esapman bann veikil osi, nou ena plis d'une cinquantaine ki nou finn pran a se zour. Dan bidze 2025-2026, gouvernman finn anons bann nouvel mezir ki viz a introdwir bann amand pli sever an matier de bri ek polision sonor. Fixed penalty la, li 10 000 roupi. Donk, mintnan, avek lezamannman de lalwa, mo kapav osi dir ke si li enn propriyeter, enn veikil ki pe met lamizik for, e si li pa obtanpere, nou, lalwa permet nou al ver le propriyeter e nou rann le propriyeter accountable, setadir responsab de sa bri, de sa polision sonor la. Polision sonor, li pa enn lafer de desibel, me li enn anze de sante, de respe mitiel ek de viv ansam. E nou fer enn pwin lor nouvel eta aster la. Selon Stasion Meteo Moris, enn feb sistem frontal swivi de enn antisiklonn pe apros nou depi sidwes ek pou inflians nou leta apartir azordi aswar. Enn avertisman de forte houle pou anviger lor Moris apartir 4 er demin 23 zin ziska 10 er mardi 24 zin. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bon letan aswar. Letan pou mi kouver azordi aswar, me parfwa pou ena lapli dan lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Letan pou mi kouver an zeneral demin avek lapli lor bann terin eleve. Tanperatir maksimal pou varye ant 19 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi sidwes lor 20 kilomet er, ki pou ranforsi dan lanwit ziska 50 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag ziska 4 met. Bann vag pou inflians bann lagon lwes ek lesid, sirtou kan ena mare ot. Pa bizin al lamer. Mare ot, 22 er 28 ek demin 12 er 12. Mare bas, 16 er 51 ek demin 5 er 27. Soley pou leve demin a 6 er 44. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.